Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt. La chaîne ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Qqimet-d yid-neɣ di la vidéo n wass-agi, ad nwali amek ad neẓẓu ciṭuḥ n llubyan. Llubyan nezmer ad tt-id-neẓẓu gar avril d juin. Nezmer ad tt-id-nekkes 60 yum après uẓu-ines. Cehrayen i tettaṭṭaf di lqaɛa, mbeɛd nezmer ad tt-id-nekkes. Tagi d llubyan aram. D llubyan aram. Yettsemma llubyan, mačči, as-qqareɣ, mačči d llubyan aram, llubyan na. Alors, ur neḥwaǧ ara ad s-nexdem taɛrict fatali, neɣ tisulal fatali. Maximum ad taweḍ 40, 50 centimètres, ur teḥwaǧ ara taɛrict. Ad temɣi, ṣafi ur s-nxeddem acemma, ad temɣi kan teɣli ɣer lqaɛa kan. Ata, yekteb-d haricot nain. Mačči d tin ay yeḥwaǧen ad taweḍ 3 mètres neɣ d acu, neɣ 1 mètre 50. Ad tt-id-neẓẓu. Ad tt-id-neẓẓu am akken i nteẓẓu ǧilba. Am tagi, am tagi, yelha ad teẓẓuḍ temqarab d lḥaǧa nniḍen, parce que ula tagi tettaṭṭaf-d l'azote di l'air. Alors, yella ukbal, ǧilban, llubyan, yettuneḥsab c'est un engrais naturel. Yelha ad teẓẓuḍ temqarab d wayen nniḍen. Akken i d-neẓẓa ǧilban, kul 5 centimètres ad s-nḍegger xemsa tḥebbuyin neɣ d acu. Xemsa tzerriɛin. Ad tt-nesseɛmeq maximum 1 centimètre et demi, ad termel ddaw wakal, ilaq ara termel aṭas aṭas. 1 centimètre, maximum 2 centimètres. La ligne-nni txeddem ɣef seɣzif. ciṭuḥ. Ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb u ad tesfaydim deg-s. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di commentaire. Ur tettut ara abonnit ar la chaîne i wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest i wakken ad d-nesseklas ugar les vidéos. Tanemmirt, war tufat.